Toya fio mai. Hallelujah. Toya fio mai Yesu. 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 O te ta uti no atu. Male famaoni. Toya fio mai Yesu. O oema u ta watu ile lalulangi. Toya fio mai. O te ta uti no atu. Male famaoni. Toya fio mai Yesu. O oema u ta watu ile lalulangi. Toya fio mai Yesu. Toya fio mai. Hallelujah. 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 Toya fio mai Yesu. O te ta uti no atu. Male maoni. Toya fio mai Yesu. O oema u ta watu ile lalulangi. Toya fio mai Yesu. Sili lea tua. Sili lea tua. Foya ile langi. Malela lo langi. Sili lea tua. Sili lea tua. Sili lea tua. Foya ile langi. Malela lo langi. Sili lea tua. Faiva benga lea tua. Faiva benga lea tua. Foya ile langi. Malela lo langi. Faiva benga lea tua. Ofo gia lea tua. Ofo gia lea tua. Foya ile langi. Malela lo langi. Ofo gia lea tua. Mata utia lea tua. Mata utia lea tua. Foya ile langi. Malela lo langi. Mata utia lea tua. Toya fio mai. Hallelujah. Toya fio mai Yesu. Toya fio mai. Hallelujah. Toya fio mai Yesu. O te ta uti no atu. Male maoni. Toya fio mai Yesu. O oema u ta watu ile lalulangi. Toya fio mai Yesu. O te ta uti no atu. Male maoni. Toya fio mai Yesu. O oema u ta watu ile lalulangi. Toya fio mai Yesu.
La e lava oi le vi inga matuma watu ia te oe lou lava vi inga nei o oi le whaavavau ia wae. Hallelujah, hallelujah, mātou wala au nei tae au ta pena lau whanau mo le po kalame tutu lima le afi. Hallelujah, o le afi o le anganga pa ia. O i mātou whaia le ngā luenga le lia whasoa ma le ngā luenga tufa. Nganga pa ia tau lava ina i o mātou whaamamanga o mātou ngutu. Whetala i sili oe, whai lau mea whai ngā luenga ma au auna, maualunga souvi inga. Fatasi mai tai au nei, anga lea tfo ilunga o penga ta whai langi, o e lava so stasi e tawane ma wha longo ia whai lau upu, ma mea oli, ma mea aifia, ma vai inu sua malie, e tau ai lona loto, e ala i le taita inga oe nganga pa ia i le neita e fatasi mai a wha mole, ona o Yesu lo mātou wali i mana mātou whaola. Amene, amene, amene. Suafa mawalunga lo loto lau te lo tato o leo Yesu Keriso whatalofa i leta eo ma leta eo ia te oelo ainga o ianga i mai. Ia vi ia le ali. Hallelujah, te mai le soifua ma lo tato wola. Tato te lo tato o tangata whale tono o tangata hanga sala. Ia e tato te whaftai i le atua. Ia ala ia Keriso Yesu. Ia wana ia tau aveina o tatou sisemo o tatou whale. Tonu whatalofa fo ile ainga o le whatotua. Ia male ainga o le male tino o Keriso i le neita e au. Whaamanu i atu i lo wanga. I mai malofa i tatalo. Si lo wa usu mai fo i neita e au whaisau tatalo. Whaisau mana onga whaftai atu i le atua fo o whawhita auli le ataimi ma le ataimi whaftai whawhita auli. O le apopo inga le al tatou pol kalame whaftai i le atua no whawhita auli ma tatou tilo iai. Wa nei whawhita auli o mea umana fola i Keriso e tauna o ma ia te tatou. Ai tatou whaftai le u tatou wa ai. Tatou whaftai iai. Hallelujah, ma tatou whapeane e ma le whaina mātou ngawha tauri mai iso mātou mālosi. Without you, Holy Spirit, we can't do anything. Ai anga le lei mai le nganga pa ia malo tatou to mawha. Hallelujah, wina mai lo na nganga pa ia soani mai lo tatou vai. Patao boi benga tfai langi fo ina o angai mele te iau fo ia la pisa talofa. Ia whaftai mo le whatalofa. Hallelujah. Ia le atua le vi inga le wha manu ma le wha ne tanga. Ia le li o usual pese le to yafi o mai ono le wo ia o tonu wat mta upule le wo ia le tatou wha solonga le tatou tusi lea a Tesalonia i non mta upue lua Tesalonia a ole mta upue lua. Lua le Tesalonia a ole mta upue lua ia wha talofa fo il tintiti lea. Hallelujah, Sister Ridgeway, talofa. Tale lima ya mātou lima ono fitu valu iwa. E pole iwa ne ya utou por sfulu ia se me vale iwa ma sfulu o vale iwa ma sfulu ia manu ia fo il tapena pedango neiva ia so anga ia tapena pena fo imo. Te mea eia o ngā la masina o mo mai ia whakmanuia le atua e mai se lau tatalo. Hallelujah, au to e se al tamao le a inga tutum whaiwa ma ngā luenga. Ia i le anga leo lofa tele mo le nofo alo. Te initi au le leina mai le nuo sai pipi ma nuo sa poe. Hallelujah, ma ta mai titi au le leina mai nuo Texas. Lofa tele atu Ridgeway. Vi ia le o ta mai waiva o sa o ke so le kawa ai ali. Praise God, ia le was for 2 minute te ai to ali mai matou. Ia fa amanu ia tu le tua. O le pesa le na usu to ia fio mai. E to ia fio mai Yesu. Believe, hallelujah, in your heart. Hallelujah. Hallelujah. Talitonu le loto. E o mai ele anu. You receive righteousness. Hallelujah. Trust in God. Yo o mai ele amiotono.
and your mouth confess. Hallelujah. Tato I Lord, tauti no ngai tonu o tato ngutu e o mai e leo gives us life. Hallelujah. Te ale fai ni usila ia o ni usila ia la tau ia e mo moi matou. Hallelujah. Pe o tau e muli muli mai ni usila. Pe mau te mo mo e tau muli muli. Faftai malei fo mai le wo ilo atu fo ia la bisa. Te lo pole fo ia la le sa tu I malo filu po. Ya vi ia le liga. Hallelujah. Ya. Praise God. Omni atu fo ia la nei va ngole tai au. Angale le ia tu le atu. Praise God. Hallelujah. Mana ia ia aftai o le wa. Manu ia mai ni sila ia o taimini Australia. Le wa latu le polo ka lamene iwa valu fitu ono lima ka limai o sole ia le wa latu le wata lima ni lima fa tolu lua tasi kasi Australia I Hawaii a head like a head ia la tau muli mai au ia New Zealand le tula tasi ai mo mua ono winga ua ta le tula ono su faminu tete ai le ono I le fo vai ngol langi via le tua ia praise God o le tala le o mea e mua io o mai I le toia fio mai o Yesu ia o le ai bibesi ale ua ai fo vai o fo nei mea na fisiwa leva lua fe tausanga o mavai na fesilia ile e kalesia e koia fio mai e Yesu o le ele a kala mai koia fio mai e la falo mai e le la falo longo le ua lua fe tausanga o mavai na tusia ili tusilia hallelujah praise God oh praise God talo fai io lo ti se tu le fuai yala le le isa tu I malufi ia malo to fine vi le praise God hallelujah ofna fe o kilani na to tia ke la kuso a ingari au kele te la tu so o ai we va ai ke wa ai ke la vi le tu a fa ta manu ia o le fine vi le praise God alo fa tele atu ya te oe hallelujah ia malainga mo fa na ia vi le tu praise God ia le manu ia o le atua ma fama losinga wenga le atua vi ia le telo tele atu ia te oe le afine praise God hallelujah o le nei matu te ai o iatu ia te utou lua le te salonia lon ta upe lua hallelujah fa mua le wa mata no foi tau foi upu atu e ta e fa longo ai foi nei vaenga ole ta iao o le nei ma tauti ai o iatu o tau le au soe e winga I le fio mai o no tatou wali o Yesu Keriso ma lo tatou fa poto ina ia te ia ma tauti ai o iatu o tau pe I se anganga fo ia le fa malosi le tono le fe aua le atua hallelujah ina ia fa malosi ai le au faitau fa malosi ai le au fa longo ia fa malosi ai fo ilo roto ma ia tapu e ai ia tu mau ia Keriso Yesu ia va ina fesili ai te salonia I la lua afe tausanga o mai le tai aore nei o lea hae tātou te whātalitari oka se atua anga lelei oka se atua anga alofa oka se atua whai mea tonu ni ia leli ma le whamao tele tangata e fesili hallelujah ia foi ua utala no atu ia te oile nei tai au fo mo le tātou whaapoto ina e ala ia Keriso Yesu ia tu mauai e winga I le fio mai o lo tātou wali o Yesu Keriso ma lo tātou whaapoto ina ia te ia o lo tātou whaapoto ina ma vangaia le tino Keriso ina ia tupu malau tele pe o lana a fionga e le aise mea e se sei to tonu la fionga le atu e le se tangata le atua e tala peloi o mea umana feta lai le atua e pe o le tusi a kenese tusi uma le au apostol
watu si na fata lo fata tia mai ile fea ngai tu ai le ata o keriso malona maliu mo fata unu au meu e pule le atua ile taimi au ane ita ia pe faseina ita ato ni leo ntangata ola foi fa malosia tu yate oe ia o ida tonu ai o ta huei el mato ofisa o te ala to fa sala lawe ke ala ku foi ia o polo kalame el mako ofisa fa sala lawe inga ile luas fuma luas station road o ta huhu ia nga 22 station road ia inga ile ofisa mato ia vi ia lelia vai fo wala tu fo saso ia an mesile wa maita wa ton na te ngai o te huhu vi ia leli ia e losos vi ia le tua mesile wa ilo atu tu fa na ulo anga le tua fa manu ia le tu anga le tua mo o le taiao ia ta mafuta fo le taiao le tu va tu tale fa ia te tu suma le ibo minu te ali tu la fa ia te tu ma lo fa talo vi ia leli o le vaenga le o le fa poto ina ile afio mai o Yesu o le mana ia o le fa poto matala no langa le fai mai afio ma o le nei mato ti ai o yatu o to le au soe e winga ile afio mai o lo tato wali o Yesu Keriso ma lo tato fa poto ina ia te le fa poto ngai fa poto ata o fusu tele fa poto ngai fa poto vai atunga walu zangata ia e fa poto ata o misa haleluya ia leli aya eselema nei o tato baba ia tu ile tu amana fa manu ia eselema nei o tato tilo ile tu amana fa linga na au mai ia te tato haleluya praise God eselema nei o le atua malana upufola ia te tato ile ate o le a efe memea o le a efe sipa ona ua ele falongo ile si ufufonga o le anganga pai Holy Spirit is our leading hand is the voice that we hear every time and follow him praise God muli le me fa mai le anganga pai hallelujah lo awina tu tato po kalami tonu samo nei hallelujah mai telefon mi ileli tilmana ia te falongo ile si ufufonga o le nganga pai ni ia le tu au tau te falongo ini leo e au mai ini moni fa se o tala mo moana Yesu no fa io no so o tau nei fa se ina o tau se tas o le a fa se ina o ele so concentrate ile nganga pa ia forget about yourself fangalo oe concentrate ile leo le nganga pa ia fatasi mai mo tato te malo so le upu le atua mo oe te follow ia ile upu le atua ke follow foi ni me ai fai mai le fai fiau ia le atua hallelujah follow ile upu le atua e foi sei mi e pe formato poca la mele la tos fululua ai mai no e mama ole ala hallelujah de la to el poca la mele a ai mai no hallelujah e tele foi la to ofisili mai o ese atala is fai fiau es fai leo fa malo si mai stanga ta ile mta u fa tu la ofisio soan o se me leo te lo mo ta o tu le tu sina ia ile mele mana o mai ai no ta uale e tusi atu amali e lo to ile tadi ia vi ia mawalu mar vi ingore tu ai ale ai afa yelo ia sanga vi ia le tu ma tilisa ili lo to po felme famali e ina lo hallelujah tele tangata fa matala tu spa ia ai la tu tele ola ina so we need to grow according to God's word
o le mea sili na ma le tāua o lo wola ai le mea lai fai mai el tuspai ai le o lo poto. Le anga o tama vale o tangata nai mo mia e le atua. Nga ngol mena na leo o se poto o tangata o le laulangi fa mai tuspai el tusia kolonito mua el kolonito mta upue lua o loro fai upue ono e o ile iwa. E el fai upuna ina o le valu. Ana se iloa e le poto le nei laulangi la tau te le fasiotia Yesu. Aya, ua tatala e le atua ngutu o tama vale ma tama fesusui o le ata o lou vai ma lo uvalea. Aya ua whamanuia le atua i ate o eina ua e ana ilana upu. We are to listen God's word and make yourself as a doer of God's word. Whai tātou ma e ana ile upu le atua. Ma whai tātou ma tangata tātou te talia le upu le atua ma le loto wha mawalalo. Mawalunga se vi inga o le atua. Praise God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise God. Yeah. Sila mana ia ia lea. O le mena le wha poto ai. O tātou wha poto le wha mai ai. Hallelujah. E winga ile a fio mai o le ali o Yesu Keriso. Malo tātou wha poto ina ia te. Le ua o mai ia ile taimire ina whai Paulo ia ka te Salonia. Nanga le ua amata na abatu e te Salonia fesili a ngai ile toia fio mai o Yesu. Le mana ia rano whalongolongo matusi le ua o ia. Te ilo la fsoswani ia te oe fsoswani fo ia te au tatou whasoa pe amu tatou whalongolongo e le whapea ua uwhai atu oa ulea o te tū i le lei. A leu whatu lea fo te tamo ea ia o maua. Aleluia. Ia leli. Ina ne i wabe lulu wina o tō loto pe whaatu atu wale ina i se anganga i lea. Po se upu, po se tusi. Peisia i na ia i mātou, peisia i wa o mai le aso le ali. E o le taimile o so i fua mo tātou bolai. Tele anganga tau whaasalamei. Tele anganga o whapena lama o tātou whaalongolongo. Hallelujah. Aele tino mai ni ngā lue. Aele ngā lulue. Tele o le poto le o sau. Ioe. Tele tangata po poto ilo atuspa. Ia mare au o mare au. A o onga. A ia eba aile a onga le na onga ia. Na eba aile a onga le na onga toi ina o. Ele o toi ina le na sau ia Yesu. Niko temu. E tala no atu Yesu e angile matangile mele mai e whawhenga whaile me mai Yesu o oe o lea o a te le ilo ale i a ia kala o ke whakoe. O oe o lea o i utaia. Hallelujah. You are the good preacher and you are the whaipule, but you are not understand. Nga le whaipule a mele te leo le potom ele malama. Leanga o mea lilo le malo le atua tātou te mane mai ele atua e whawhanga ila na whanau. O oe o le o e te leilo ia tala uti whai atua. I ia le ali. Praise God. Ia. Ta pue tolu alfa i pue sifuru o le tusina. O le tusina i o anena e tala no ai i le malama. Male le iloa la o semea. A o le whaipule. O le tofi mawalunga i ai. O le wharasaio. E kua le malama o le wharasaio. Tele tangata o mai mo lato poto mo lato wata mamai. Ai makua le ai a masemea. Ai eselemana yo how to humble yourself before God. Mana ia o lo fasili o le atua whaama walalo i luma. Hallelujah o le atua e ala ia Yesu Keriso lo tatou wali i malo tatou whaola. Ina ia mawalunga se vi ingo le atua ele. Tō tele tangata whaato tō vale ina ale mai. Ina ne i vave luluina o tō roto. E whalongoloa.
o isi mea o kangaka e leo e whaingi mea e o e whaingi manga e kufa mai lo kanga la isa po kanga whalao maka isi e kalesi o pa le mbabi o le sao le leo e kalesi a sao i la tu saingi mai siaki le e kalesi mai kongi le pili mori mai le e kalesi ai nga uma kongi le pili mori ko alu ese tau fase se e te whealolua ia whapea, e te whealolua ia whapea, te whealolua ia whapea. Hallelujah. E te I ua I se ori, olo unga se ori pea ele fōi wha maua lalo I le atua. Mai whai ata maa, oa ule nei. Oa ule tangata salafa. E tau oi le atua, ato e tau ye oa ule tangata salafa. Taimi uma, you are to mention ma ia I loa le vao oe ma le atu oa u le tangata na sala sili ese le atu. Ola uali I mala u whaola. Ia le li. Praise God. Hallelujah. Ma mai po se upu, po se tusi, pe se ina ia I mātou, pe se I o mai le aso le li. E tātou whalongonongo a. Lua afe tausanga. Whai ele upu lea. E wau o mailo na malosi. Taimi nei. Lea tātou te tō fisili. A lau fuma Yesu wai ate o tau lava le malo le atua. Wai ate o tau lava le malo le atua. O wani whapea so bai la fea lai. Wai ape na e kālesia e whairo le e kālesia e alfa o le kālesia sa o. Maanga ia la unga le ka. Maanga ia le whaifi. Maanga ia le ingi me whai ai. Maanga ia ko kele. Ko kelo ni awa e te lafi lalo se la au. Hallelujah. Praise God. O lalo le la au na ele aima se mea aima se vao e ola. Ina e loa le e oti ai fo ilo wola. E te malu ai te le ai ai. Nga ele ola I se mei lalo si. Hallelujah. Oe tau na whao ngā ina oilo tūnunga lo. Kako kau whikuri. Whai ngā luenga le tua o te whapete la whila lo se e kālesia. Ma e alu tau whapete e kālesia le ese le amio le leio le wharikua. Ese le amio le leio le whaifi au. Ese le mani e te tilo o oi o le tangata matua I le ngangapa ia. Whasolo solo lauva ai. Ma e mai au le tautala just sit your mouth, walk around. Taimi le utato I pei o taimi le pā I riko. Na solo le pao Jericho because you are to listen, sip your mouth, walk around our tautala. Amini. Our tautala falongo. Manuia lo oe mawe va ai ua tau lau le fa moe moe pe ona fitu sa vali o le nu. Alanga le vi inga na. Hallelujah. Na solo ai pao Jericho tele a mea nae. Hallelujah. Tauna e tale pea I lalo. Tauna tatou tale pea I suafa o Yesu Kerisu. Ina ia manu malo. Ai whalomo. Ia whauina lau whalomo. Ele sili le taulanga I le whalomo. Amene. Ele sili le taulanga I le whalomo. Po le alu e ke whapela ke alu abe au me le atua mai alu manga ia lo whalongo ia e langona le si ufofonga moni leo le atua. Amen. Wa le stangata la tuloba ai mea la whaile se kare si o ave mea. Hallelujah. Ai fia ai lau whanga. Whai mua lo loto I whale. Whai mua o tatou waiga. Ia manuia. Ngā ele mawhaina whailo waiga te le mawhaina e whataunuina poloka la mea le atu. Ni ia le ali. Awane I whasi se tasi ia te outou I se tonga fiti e tasi. Ngā lea ko ngā fiki ia. Kele ka ngaka whai ko ngā fiki wai ko kongo e kālesia. Ia eo oi ka mauli e o mai o kako ka fua whalongo ke fia whalongo longo fua I tangata uli. Ai whalongo o e pena whawhena li ua lau whaifiau, pena whawhena li ua le ti akono, pena whawhena li ua
le ao pe fa fena li ua le talabo ai ke alu foi fa longo fua mai alu fua abla o pa mai ki isi ma wele fa betu ua a ole me ia e mo ai fa longo e mala mai oi ile tangata le sau ole tangata Samoa mai mata ia ile olanga o tangata le fa matala mai tilo fo ilo na olanga ar tato fa longo pa langi fa longo I me uri fa longo ia ke ole kala le iskanga e fia ke le la unga me uri a ole ola pa a o me uri e o tato wa le nei vai tau ole ola le anga o tangata aisia e nganga e fa ia pa ke le lo por ba ke le o se me uri e le ka kongi kanga ka papai ole tala le tuspaia haleluya e mala ia kanana haleluya ole polonga ai asemu o ia feta e fa la utele ina ele atua e uila ina la utele e fa mai e no fo ile fale ia o semu tala na tuspai o isemu o oe o au o tato o le ngafo keriso ena pa a ena la fa ile o langa fa ena o tato o le toto o tato e tupunga mai e keriso mai e tato tau fia ma tato fa tai ile atua haleluya o lo tino tonua a le tala ya itangata papai haleluya fa la utele le atua ai nofo ile fale io semu la bingo ia mea e uina popoto e uina hata mamai ai fo ima ya etalia Yesu tupunga ma Yesu ya semu amene e tupunga ma Yesu ya semu e nofo la fale e fo ima ya tangata umatalia Yesu mea uli pae le poko akamai o le arko inga fa vale o le arko inga tangata fo ima ya no fo le fale io se muetalia Yesu ni alele haleluya awane ifase se tasi ya te uto wistonga fiti tasi waile o maile na asu se ia mua I ona taunu o le tete a ese ma ia faalia mai o le tangata o le amio le anga o le tangata leo le malai excuse me oh, sorry excuse me hallelujah le malulu te le mato malulu yo ka mo ko le fko I mako kingo mo le malulu amata u fo mo po le albela mo fo mo tongi lo tonu le vai kaero ka ela ngai ki kan go fo e mai fo e kwa fo e ngofi fa pena hallelujah bela mato we po po a tai lo sina malulu a termine ya mato ono le malulu ya o toi fa le palasi mai nai ave ya maua lo mato ia na le spe kafea tulo sele mana ia le fa pia mai awa eleo o maile na aso ia eleo o maile fio mai o Yesu falo se ia mua I ona taunu o le tetea ese ya le wingo le tetea ese uasi itia le ekalesia the rapture time o e kaua alongo mai eleo o mai ia aso e fai mai tangata yo o mai afea yo o mai afea yo o mai afea no unless walu le sitianga rapture time uasitia le ekalesia leo o maia mea uma fa pe mai hallelujah ai tato teba ai ia tata ba failonga o mea ia mua yo o mai ia te tato o le tato wa ai itawa umana failo mai o mai tawa tato wa ai fa tai Yesu itawa e o mai fa mai ia le ke vai fongi le isu kai alo le malulu fulu hallelujah
maimungu o mai ese koko maualunga o le ko o le suka o wa ave ka ngaka ngai mai a tau le ui mai nganga fasala vei mea ai tatou te aia a tatou so ona ai la le faia se lotu wa tili ai ona eva aia ua tupu le faale tonu i lo tino. Haleluya, wa mabai lo tino yo wa veke pe o la kele ia faiza loku e muai o le vabe mai se ia muai ona taunu o le tete a ese ma ia faalia mai o le tangata o le ami o le anga o le tangata lea o le malaya umano ke ese saulo ma poponga to mai lo ele tu poponga ia ka ko ke ngei kala kanga ka o upu ma me fela uai feta ia itato mo meo fama sungami poponga ma sangia ma le vave mai ele io o mai poponga ma fa ele io o mai a poponga ia talu ona fa ia ele tu o le langi ma le langi ia le de lo ngai o mo te es fa pe fa o le te e atu ma fa ma walu ngai na o ia e sivi I mea umalama wana ta ua tuaina ma mea uma ua ifo I ai tangata ia ngai ke maua I le faalinga mta upes fulu todo haleluya na e te faalongo ina o ina sa uel mea leta ule ono te faalongo ia I tasi le fainga malo, tasi le lotu, tasi le tupe, o lea, ia le na, e te maua ina, o le ono, le fai mei ai. O le te e atu ma faa mawalunga ina, o ia, e siri mea umalava. Ua tua tua ina, ma mea ua ifo I ai tangata. O lea, ua ti ai, o ia I le malu o lea tua, o loo faali mai o ia, o le atua lava o ia. Kai mea wai le repta, ua uma le alofa tunoa. Haleluya. Kai mea iei le repta po le sitianga, ua uma le alofa tunoa, ele ko iesi alofa tunoa. A ua fuli mai tua o le atua, aya, au mai ia le toa sao le toa li lingi fo le toa sao le atua I le lalolang. I la tau o ele isitia, ia o le la maua I mea, le la maua I popo ngā mawhaingata. Hallelujah. O se avano muli na mo ea ese le whaingata o le nā avano tipi ese o lo uru mo tato uru. TPS o lo ulu aisia ina ua ele mawhai ina ua efi. Tali tonu I le taimi, matu watu lo wolo. Taimi tonu na tilo I tangata le whatua tu o le ekalesia le tua iate I lato o totoe. E toa te le tangata e ui atu ai. Aya, e whailonga fisiri lo ualuma lo lea. Nana e ba e atu ala amotu ese lo ulu e tango atu. Tusi le ono. E fao I le manufe ai ma ifo ia. Ma e alanga oi se tu so ma le manufe ai. Le fai pule fa. Fisili afe ia ile atua ile tam. Ioi, ua uma le alofa tu noa o le atua. Mai le fia afe tausanga. E ua o mai le fataun uina o lana polo kalame. Le lu afe muri ono afe tausanga. Ia le e fisili mai o el tangata ia te upo afea le ale ono afea le ua umana le ese ale ono afea le larolangi ese le ono afea le ale atua ese al taime I uta ia ese taime le larolangi folo uma larolangi a Roma ese al taime I uta ia ese o maponga foi haleluya ina taime I uta ia o taime ale atua ia ele uskai fo I uta ia la ko ia ese haleluya ole oa male malosi le ua
anga I mai sa ile tangata le pule lo ainga. Ia le li. Mai fea le a whaatua nu o oikanga. O whaatanga e le atua. O le akuang kausia mai e lua whetausanga o mawai. Hallelujah, whaeroa mai e le atua mea umaia. O whataunu e le atua isa wa uma. Wa le aso na atofa ina e le atua pule e le atua. Tapuni le alofa tu noa. A whaina tapuni e le atua le ba au noa. Whapena tapuni e le atua o le alofa tu noa. Make la inga kaka uma. O le almen kupi kaka. Ngoki uma. Pai po ngā iwi runga o e tena ma mea uma. Hallelujah, le laulangi tuai. Pai uru, pai waelo a ko aile ele. Hallelujah. Waelo elo aso. Whapena alai alanga le whai le tuspa i o mai tātou wa ai la u whai ngā ai. Whai ngā ai le atua. O mai mangu whele leima mangu. Ka kae a ai kingo ka kakaoki. Ia le li. Ai le ngata I leo taimi le whapeane ai tusi a mosa na ta upu e valu pe imal whai pasifu. Hallelujah. E ngoto lo ulai le au auli. E wa ai mero ka ngaka le woki la iki. Ta ko wa ero lua ke au. Wa abe le oki. Io e oki la iki. Dale winga, ngoto le la I le au auli. Le lao ai, ni ia le atua, praise God. Hallelujah. Ngoto I le au auli lo la. E oki la ikiki. E oki e ke le imalia I le lalolangi. E oki a e ka whawale. A le mana onga ia te oe. Fo ima ia ke riso I Yesu. Hallelujah, for better for puelima. Tau te le mana tu ea na ofa iatu ia mea ia te uto a o tato ia ima uto le kalango ia le sa fa ia uko ala nga fu ko e fai mai. O le nei foi ua uto I loa le mea o lo fa lave nei lava ina ia faalia mai o ia I ona asola. Wa le mga o sakangi he. Wa leva nga mga o le nganga le anga. Le tangata o le malaia le e whaingoa e Paulo le irti Apollo. Hallelujah, le antikeriso ma le nganga le anga o le tangata o le malaia. Tele fo I tangata o wanga I mawholo ai I le tangata o le malaia. E ola awa malaia. Hallelujah. Ola ua malaia. Hallelujah. O le nei foi ua outou I loa le mea o lo whaalave nei lava ina ia whaalia mai o ia I ona lavaso. O mea le whaalave kwai ua leva nga manga ole e ti Apollo e fia sau. Ua leva na mana o ti Apollo e fia sau e nofo I le fale o le atua. E nofo I Jerusalema. E nofo ai aya. Se ilonga ave esele kalesia le atua. Se ilonga e fa mama le atua na saito ma wina. Hallelujah. Si tianga saule si tianga. Si tia ile kalesia le atua. Awa olo ngalue nei lava le mea lilo ale amio leanga. Ai lilo aina ona se ia ave se ina le o falawe. Ai na me leanga lai. Fa o tala ia satani ua pe o le leo na tangi. Wow! Sia walata lona tai. Ua lata lona tai. Wo o mai lona tai. Na ua iloa atu satani le me tongi ia ia. Ole le pafi. Ona faalia mai ai lea o le ua. Lefa mai ona faalia mai ai lea o le ua mio leanga. E fano o ia. Ile li o Yesu ile manava mai o ona fonga. Ma faa umatia ile faali mai o lana afio.
Wai whaalonga le meo ki ei satani ma ila ko umae. O le manava mai o fufonga o keriso. Manava mai o le pelu e maa mai. O le afi mu sai sai. Hallelujah. Lato uma o e muli muli ai. Lato uma o fasi seinai. E oti ile manava mai ona fonga ma fa umatia ile faali mai o lona afio mai. Hallelujah. Praise God. O lona sau foi o le ngā ruenga a satani lea ia leo kako whaalongo aku ile mana uma ma whailonga ma vāvenga pepelo whai vāvenga e whai ele ki Apollo o whaatanga ele atua e whai ma mea uma ngai ka alo ai matua i wawai a kwa ngaka ole makua kua ale mea lei o se oli ma lele pafi fatanga ele atua ai upesfulu ma mea fase uma ale amio leanga ie afano awa wala to le talia le upumoni ma le fiafia ma fiafia ina ia faola ina ila to ma fuanga lea o e mea uma na tofa ele atua o mai le taimi male tu waso e fano ai o ele ana maele falongo maele mata tau ile atua mana fionga pai ole upule ai fa masino ai tato ole afionga le ai fa masino ai tato ole afionga le atua hallelujah hallelujah le ole upule le atua fa masino ai o e fa masino ai ya praise God. O le mea lea e awina atua ai e le atua ia te ila tole ngā luenga e whaase ai ina ia la tautalia le mea pepelo vai o mea umai e salfa i pue iwa se furu sukasi hallelujah whaatanga o le atua whanonga forte le atua le ala winga mea ia hallelujah le lau tue whaitau mai le whai upue iwa o whai upue se furu ma mea whaase se uma le amio le anga i e a whano yo kanga ia la fango kaka le fa ko kaka le fa longo kaka yo ile loku ai o mai ami o leanga kaka yo si o la ko lima ai o mai ka ngofi inga oi me ais kanga hallelujah e fa pia mai ma me fase uma le ami o leanga ye afano awa wala to le talia le upumoni awole nga oi ia nga upumoni o le awole nga oi awole fa misa awole fa mawalunga awole pepelo male fia ina ia faola ina ila tu hallelujah le upumoni male fia ina ia faola ina ila tu ele fia le upumoni fa peola ila ko hallelujah sukasi ole mea foilea e awina tu ai ele atua ia te ila tu le ngaluenga fase ai ina ia la totalia le mea pepelo ole atua le wa awinga le mea fase ai sia nga o mea pepelo ai o lai kangakai o mea se ai o lai tangatai olo e o lai mea se hallelujah mawalo wa mano fo ileli o ileli tautino ilo mutu taltonu ilo loto fo ileli o ye taimi le tato te al sumalua ina ia fasalaina o ilato umalava o ele talia le upumoni e fia ile amio leanga o e falo o ele talia le upumoni fia ile amio leanga e fasalaina ilato umalava o ele talia le upumoni fia ile amio leanga hallelujah wale vaso satato soifua maolai sa tatou pongi sa mo tatou vava mamao malela tua ono tatou poto mara tatou ata mai fafia iloa ia le ua fetala ile atua ia te oi nei taia oi matou e tatau ona matou faftai ile atua ele aunoa ona outou au soe
E walo fangia eleli awana fili le atua ia te utou na ile amatanga. Ia faola ina ile fapa ia ina ele anganga. Male fatu atua ile upumoni. Yeah. Leo melta malo. Faaftaile lo to Paulo ona on tangata te Salonia. Fa maoni man tangata nga wai. Man tangata e fia ile li. Hallelujah. Tangata walo fangia eleli. Hallelujah. Na fili mai eleli tangata ia ngarurue I te Salonia. Male oli malolato wiloa lelei ole atua. Ni ia le atua. Ole na le mea na bala awinai o jou e ia ila matou tala lelei. Ina ia maua le manuia o lo tatou ale I o Yesu Keriso. Tangata ia ntala ia Paulo, neu fatu Paulo I maua o jou le manuia. Na bala awinai o jou I tala leile o ta wo fatino. E fa manuia pea le atua ia te o jou. Te Salonia, so tangata ai alue. Fa longo il fe au tala lelei. Hallelujah. Praise God. Faivi inga le tu ele fa pio e no fole au fai pese esa we pala wale. Fa pio wa ela vea ile tima e sau ese ale mea woilo wolanga. Hallelujah. Sulima ole neile au soe ia au tautu mau ma ia tau fi mau I uputu una o oina ai au tau I la ma tau upu. Pola matou tu mau a o e tu mau e o le faola ina I latou tu mau fita ia impopo ngafta ia imati ngafta ia ima mea ese fisoa ina pesia I tatou I matangi angi vale o le ola tu mau I le ali ia faola ina I oe. Hallelujah. Praise God. Sulu ono o lo tatou wali ilava o Yesu Keriso ato male atua lo tatou tama o le walofa mai ate I tatou mana fua I mai le whaamatala mana fua I mai le whaamatala loto whaavavau male whaamoe le leile ola le alofa tu no ioe o Yesu Keriso malo tatou tama le atua silsilese fua ina mai mea umayo o le whaamatala loto o ai o ia o le anganga pa ia. Fewa ima le anganga pa ia, talia le anganga pa ia, fewa ima le anganga pa ia, whauo ma le anganga pa ia, tautala ma le anganga pa ia, hallelujah, moe ma le anganga pa ia, ya ela ngona le anganga pa ia I te mimo subrefitu. Hallelujah. Ia whaamawhanawhana atu e ia o outou loto. Ma ia whatu mawina outou I ngā luenga lelei uma ma upu lelei uma. Ia whaamawhanawhana atu o ia le atua le tamā, le atua le alo, le atua le anganga pa ia. A wina mai le anganga pa ia whaamawhanawhana ia te I tātou share mai ia te I tātou le tala lelei a lelei whaamalamalama o na winga ese. Hallelujah. Le ale mea ua e mawhaia o na whaatino ma le fiafia. Whaatino ma le oli. Olo o I le atua lo tātou tau. Hallelujah. Ma ia whaatu mawina o tō I ngā ruenga lelei. Uma ma upu lelei uma. Upu e te tautalai. Ngā ruenga e te whaatino ina. Whaatino I lelei sili ese o le atua. Whamai aua nei whaato I laloina lelei e leleanga. Ia whaato I laloina le leanga I lelelei. Ai fia tepa I lea mea uman tupu uso Iosefa na anga leanga ia Iosefa. O mea nata o le leanga. Aia, taimi muli. Hallelujah, whaalia Iosefa ele I tauwia atua le leanga I lelelei. Ele I tauwia atua lelelei. Hallelujah, o lato leanga I le leanga. Na tauwi atu le leanga I lelelei. O Iosefa lo outou uso. Ma outou whaataua mai ma outou wangaleanga I atea. A o le atua na ia taita I mai au nei ina ia o tātou no nofo ma maua le whaolotanga so mai. O uso so mai.
tatou feiloa yo a uolo to uso mai o e ta ua o tatou toma o lea ua whaamanuia mai lea tua ia te au nei ngalu. Whaamanuia lea tua ia te oise ngalu enga ia whaile mea le lei malo uso. Aua ne imanu maa lo le leanga i le lei. O ai ala tangata e whai mea leanga ia manu maa lo. Au moni maua e whai ua ila upoka me sa uni usila le a feiva se lau iwa se fuluwa. A feiva se lau valus fuluwa. O lo taimi tau una i New Zealand. O la tu le ua lua ufu. Na no tau ua le siaso o lua ufa inga luenga o te tau apu. Au yei apu ina ai. Ai whalongo mai la le mele o te tau atu ma mela e tau ai nei apu le teimi nei. Hallelujah, me sa tau ai apu i au kilani le teimi na sa tau le me ta ua o. Hallelujah, le aluanga i te mercy o ka yakula i ngā sa. O le mea na utau apu o le meta o Calliston. Not Calliston. Na utau i taftafa o Calliston i le meta ua o. I le pito nuna i Henderson. Aluanga i Henderson. Alifo i ngai Calliston. O i ngā. O e ali ngol sama i pito nuna e. Utau apu ina awala tu wale al kai mingi o ka wafonga fale lua wale ingi. Ai no utau apu ina. Au te no foi oi ranui. Au te sau le wila, bili vai. Pei ala tam. E ala wha umina utalau whati ate oe awani e tauia le leanga i le leanga. Taui le leanga i le le. Umāturu ngā luenga o lato whai ngā luenga le whale maso i to tonu o le center i Henderson. Sa i el whale maso le ua me i ane i lunga i Calliston. Not Calliston. Praise God. No leo te i lunga e alaba au kilani la ua i el whale maso. I tonu ai au kilani na ua i el whale maso e loto e whai ala i kongo le center. Aua whai tawhai ele o te tau whale moana e la rula i ele kaule pamu e la ko inga le menga ua i ele whale maso o koule whalongo mai au kilang. Ele whakampani maso ngā ka māloa mai Yugoslavia. Mo whai ngā ruenga la au i ele center i ele au kongo le center o kilangi le whale maso leo. Whako a e la i kiki ar kampangi. Ni matau tia le atu. Ua abea uele. Elo sister-in-law. Ua ita ina ua walua ufai ngā ruenga o lo tāpena le meo ia ilo utu o fine sa ngofa kasi ilo uso lea lea bolonko o lua lea. Ua ikala inga ua laku ka penga le meo e wale ua vaku. E koru poko le fale moela ua malonko brother-in-law e lonko o lua. Ile poku lea. O aku ia lo ko finge malonga ko lua mo moe foi i lesi poku. Sau leu so le finge mo moe i lesi poku. E ko lua ko finge ma ko finge. Ua sa ua mai mo moe fafo. Mo moe lunga sitting room. I mo meo kau singa i ia ako ma mako ku meu ia nga. E la talata ia te oe sivi e la kala oi le la mama oi i lalo i oi. Talo to sivi malo vi ia leli. Ia o ngā fo i ku meu sa te uaile sa ta. Au i lai umalo Henderson pe ai lunga le whale moa. Kala kola i whale ingoa le menga. O leo ke o mangumia ke ngai Calliston. Au le piko la i le siku i sisifo Calliston. E ia i le menga ngō kau apua. Au ko ngā apu a ko ole mea. Ai ava i lai kai mingi mua. Kuale i apakua fale lo kuale i o inano tau apo eu so foi o to finga lo on mela le fale masonga i lo fanga sai lo fanga o le kwasivi sai o la il center sai o le center Henderson o unga fava e le fale masonga no mako finga lo nga iska mi Samoa kai mi kongo nga kipe el Samoa le ulo kongo e mi tonu le na
O lu ngala la utala o fai ngā ruenga ar teine le ana le no fumala o. Ia matauriano o lato o te lato e ave me o le falave lave. Hallelujah. Ale wai me wo fai ngā ruenga o koe la koe ave ka mai ka ile malongo o rua. O la ue fai se la fale. Ke mga ia mo moele le ngai o ko fa fini. Ia whaaftaimo whaamonianga, whaaftaimo mo whaatalo wha sister tua sivi, vi ia le li, angare le atu le atua mo e mar whanau. O le e wha umai la umori maule ia te oe. Awane I whaale, awane I manu malo leleanga I lelele. Ua vili mai tangata el matou. Ua vili mai tangata el matou ta maloa. Pule. Ua iloa le te whainga ruenga I ngā aipoin. E iei tangata nā o ngā e whainga ruenga ngai alau I ngā ua e whainga ruenga ngā kakasauronga pe mika e fiku aso. Ale ua e whainga ruenga. Saulo mo le pule ia te au mai ia au oka le as kaimi o loka pepelo. Kaimi o loka o langa pepelo. I le maua I se pepelo. E se pepelo o iei kokongo Iran la pepelo. O langa mata ngā ma o langa sa tato ia. Au te whawhitai sa ia I le atua I mea sa ta iai. Nale wingo le tala ono le upule awane e tau I atu leleanga I leleanga. Tau I leleanga I lelele. Wo mai lo tu fine ma wole la to le wa mai ma to o unga nga yo ya kunga so so ngela wo vai la kele ile o la e fainga ngo yo so wale palu ku ma wa ka for center ga ia inga ka fole o le shopping center a Henderson le fale no fo I ka for mele ke ele sivi inga I Clinton ma lata ina ai la ngala o tonu wa le center yes ele mele sa ma wo le fale saulo ma ai e la tinti ti ole le teini ta ma unga I le urumoenga o lona tuanga e no fo ma o ko fingele o mai e fainga luenga I le immigration e fainga luenga I le immigration na foi me ya o me ia tu le titi na o foi ia tu a fiso songi mai kai ao al o vala au ko ka maka ai ta usa o mai foi ia tene ke lo o lo sista in lo le la o ngo walo ko vale foi nga le o mo pa o mo se me ngo foi la wa nga o se la fa ma nga ia le fale o mo o la ale fa to a lua va ia so talo no me ile fale ale o foi nga lu nga I ma percent. O mai teine te tau nu atu tae o tale iwa o tau nu atu. Tale iwa o tau nu atu. Wa uso kwarar ka malo ele wa ngalo ka malo langkala nga makala ngoi fa ia kia ulo ke overstay. Wo fa ka malo ale yo o pokoru o ko sanga New Zealand ale fa ko akole. Ele umise ele ako se masinga kalungo ale wo wakula le si le teini aluatu wa umana failo o visa se fulu ma le lua masina kausanga a ko ale o fai ele visa e ma faila nga aleu tangata o ele ko inga visa nga e fai nga luenga anga laku wa ole nana latu wa teini tu wala au me malpule o fape ngei ma le lima malpule ke o kowe Io come il tini lei si mette polelo che va ele e un malona na masina ia fainga luenga alleluia na no sawa vili telefoni ele allo sister in law le la qua che oso mai ma la fa na we va tutto le coachips le o wala ku faile pe pai mo ia wa matau le fai ele fishing chips I le fale maso le okay ia fai le pepa ia fai ma chips falai le chips oka ola
o wala tu mai markanga maso o ai wo te ia wala au mai o le Yugoslavia o te alu atu le tangata le mana whako le vabe whai ako o le vabe o le kangaka mi o le ama na watu i na meo te iai wala au mai le Yugoslavia o la po mo soli ka fi kai maua fa klisi bi pule ai maua ka mangi usile yo kala o ka mi bika fa o maua loka visa ale wa ave ye me ye le wa la wa mai avatu la to be se iva ai I fa manu yanga le atu ale ka boka yo kalima pe ka ikai pule I fa le maso fai chips fai mal pepaia mos nepas ya mai si tu o ya afia o so mai ko ka vale se pika kule le kanga maso la vi Facebook ya o te fo ya tu ngalo e ngala pili aki mai fa le manke ngofo o lea tala awana I fa lea o ngaina awana e tau ya tu lelelei I leleanga awana e tau ya tu leleanga I lelelei aua e te tau ya tu leleanga I leleanga ia e tau ya tu leleanga I lelelei ia le tu le fai o to ilta to por kala me ia fa ma fa tu e ia io o to loto ma ia fa tu ma wina o to inga wenga le lei ma upu le lei uma wa te ai le lo elementa I lo mai le tu e winta te le fa ola inga le na tai o tate la ngona le afionga le tu lan ka kelo mota tango fatino huina e tate le fa ola ina lo tanganga le na tai ai tate la ngona le atua mana famnuia le tu ya te ole nei tai halu fia lo sistaino ka se pepa ia o ni maso o ka ni chips marikanga maso io fa ke le mea ke mina ke le kanga maso I se fa kanga maso o mo ngi vai ka lota oli fife oli te la sul mato fale bo mana va tu le fef tal fa ora como la fe me lapi di akimolo ko fini I ole mato fale ele io o atu talu ona mato no foi ya le ese al fainga mai fe le fainga le atua au e te tau I atu leleanga I leleanga ia e tau I atu leleanga I lelele o le winga na male ata na o le atua tama o oe ke risona ea o moia whaata ita inga ma mea umala vai pe o nei po kalame le leita ea. Wha ei loa fo I le taimi o lo ua fio mai. Awane I whaase se ina I mātou ni tala ni tangata. Awane I whaase se ina I mātou ni tala ni tangata. Ai au mātou whaitau I lau tuspai. E le ma whai o nao o mai le aso se ia whaalia mai le tangata o le malai. Pe whaalia mai le tangata o le malai. Se ia muai ona taunu o le tete ese. Se ia ave ese lau e kalesia. Hallelujah. Awana I pisia lau e kalesia. Hallelujah. Le ai se pona, le ai se ila, le ai se manumi. Hallelujah. E ala ita inga le anganga pai. Yei langa leo lau fio le leita e au I o tangata. Ta pena I mo tiutu am whaiva mangalo e ngai umei lovi inga ona o Yesu. Amene ma amene. Via le atua. Tuli mai tātou po kalame tātus fumalua. Ai mainu e mamao le ala. Hallelujah. Whamanuia le atua I lo ainga le leita e au o Yesu. Amene ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen.